Welcome to Rohingya National News Today, RNN headline, Rohingya brother and sisters. Bismillahir Rohmanir Rohim. Aijja 9 tarík Novembor 2025, roibar. RNN Rohingya News or torfóttu añí Abu Azzam Arkani tamam Rohingya bái boin beggúnore assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Rohingyar somajor bútore soledde hálotor uore hoyekkán koumi zoruri hóbor. Foila hóbor óilde hók hákikot yíanore bicí talac gorá fore. Yar baade yó lot faiti muckil. Mogor afuwa hóbor, óiya noóiya, zútha misá hóbor, ze ziyót asé yían mazé górot boói tái baade yó hane hane foóñsegói. Zendilla ehón onora añára Rohingyar somajor mazé, hás gorí somajor mazé ar social media, WhatsApp University mazé soler. Goto hailla lóti uggúa video viral óiye. Video híba Bangladecor muhajirin Rohingya kemor mazé ehón ehón soledde taza hálotor uore. Video híba sai 1 minotolla Rohingya koumi báfa báfile bout kissú buzonot aiyé. Foila buzonot aiyé dé, 1400 hijri baade lótiyaré bicí dhoilla kiyamotor alamot ókkol dahá zaibou. Héçe bútore koumor bútore elómdar, taalim yafta buzóiya maincé beelomi maincór ittiba goríbou. Ar somajor mazé anpor, nalayek, koumor katil gobdar maincé maincóre hókumot goríbou. Zendilla Bangladecor muhajirin Rohingya kemor mazé goto hailla héndilla ekkán hálat Rohingya koumolla bóliyaré misal ar nomuna hísafe aiccé, zeçé bicí boro boro alem muhaddis ókkol, bicí kabile kobul manúic ókkol, boro uggúa Rohingya koumor katil gobdaror agafisa ittiba gorér. Iín dekí baade aró hoto bosór foijjonto Rohingya koumottú duk faa foribóu dé, ar hondilla hondilla hálot ókkol, nomuna ókkol aró Allaye daháibou dé hén hoi hodún báfani aiyé. Zendilla duniyar mazé ekkán dolil asé dé, duniyar mazé insáf hoóde híyan uán noó dé, honó uggúa takotwala maincór hókkor mazé hoón, yían insáf noó. Ar bicí komzur maincór hókkor mazé hoón, yíano insáf noó. Insáf hoóde híyan hákikotor uore, sáiccáir uore ziyán hoó híyan. Motlob, Afgani koume nizor zindigir mazé gulami hoóde híyan ki dé noó deké. Mogor Rohingya koume nizor zindigir mazé azadi hoóde híyan ki dé yían noó deké. Forók óilde sirif eddúr. Zendilla ehón onora añára Rohingya koum golti goríbar cót bicí boro bahádur boni, mogor honó zonoré maf gorá foredde óile bicí boro buzdil boni zaigói, motlob bicí cóñço komzur boni zaigói. Ehón duniyai teknoloji torki ói baade oinno oinno koumor bútore, oinno oinno duniyar mazé ziín nuwa nuwa nomuna ókkol, kaháni ókkol, hálot ókkol niyoli aiyér iín loi, ar duniyar komzurottú komzur manúic dinottú dine tobdil ódde, kamiyab ódde iín loi Rohingya koumor hálot loi sailé hoddúr bec kom dé. Rohingya bái boin beggúlun ekkená goríyaré ehsas gorí sai. Zendilla Suriyar raza Ahmad Shara, íba uggúa bagi jehadi accíl dé. Bagi jehadittú White House or special member, special meheman hísafe dawot faiyé soforor. Zendilla zinda dolil goto hailla roibar din White House or mazé raza Ahmad Sharar mustakil dawotor uore foila bar Suriyattú hókumotor delegation foila bar White House or mazé dawot faiyé dé. Yían ekkán history baiththá mogor bicí hákikot cupaiya Amerikar raza Donald Trump loi mulakat óibolla bóliyaré White House or mazé mustakil dawot faiyé dé. Yían dhoóñr hotá noó mogor Ahmad Shara manúic íba yar age ki accíl ar ki accíl dé ottór mazé duniyar hálot hondilla accíl, ehón aiyaré hondilla óiye. Insán manúic tobdili óibolla bóliyaré bicí thaim nolage, ar bicí takotor, bicí hándani, poçaleka, cúndor tuangor iínor zorurot noó, sirif nizor kolob ar himmot yíanor zorurot dé. Duniyait zeto dhilla ilzam óibo goi, zeto dhilla ducmon óibo goi, zodi kamiyab óiye dé óile iín beggúlun háñzi zagói. Kamiyabi nóoití beggúlune berai dóre dé. Hétolla duniyar mazé ekkán hotá asé dé, duniyar musolmanor Islamor boro uggúa bahádur Sultan Salahuddin Ayyubi. Híbar douror mazé, ekmotto híbar thoónor mazé uggúa nuwa alem zanoiya, boro uggúa muháddis aiccé. Zeéñtte lóti íba aiccé, éñtte lóti waz gorér, maincé waz ókkol fúner, aste aste maincór bútore ekkán tobdili aiyér dé. Manúic ókkol baháduri, larazza ar hókkolla tíya, hom gorí felaiyé. Héeñtte acanakot Salahuddin Ayubittú ekkán buzónot aiccé dé, zorur eçé ki hálot soler, en hoi takid gorí saiyé dé eçé manúic beggúlune uggúa alemor hañsé zaiyaré waz nosiyot fúne, yárfore híbaye wazor mazé ki hoóde yían takid goijjé. Wazor mazé hoóde honíkkottú honíkkot loiyaré bodola loonor zorurot noó, zibáye zulúm goijjé híbar kélafor mazé dua goró, Allaye ítare zorur nac goríbou. Ze honókkan mamala dua loiyaré hál goríbolla bóliyaré íbaye wazor mazé nosiyot ókkol gorér. Hén motlob fottí ekkán musibotoré, perecaniré dua loiyaré hál gorí faribá, hén hoi manúic ókkolóre buzár. Zeéñtte íbaye yían fúinne, areddin íba nize baze zaiyaré foóñiccé goi alemor muúntu. Zaiyaré fusár loddé, ehón ehón Baitul Mukaddasor mazé Yohúdi adde Musolmanor dormiyanot bicí boro larái óiye, Musolman ókkol hóçi zargói, ar becá-becí zulúm gorér én hoiyé. Étunor mazé ubáye ódode aleme hoódde, beggúlune dua goró Allar hañsé, Allaye zoldi hál gorí dibou hén hoiyé. Fúnibar fúañti fúañti Salahuddin Ayubiye íbar toluwar goddonar uottú rakíyaré hoódde, tui honnúa hók hoó, noóile mariyaré síri felim. Étunor mazé hók hoibólla bóliyaré íbattú ar honó rasta nái, mukóttu aigiyé goi. Hoóde mui uggúa Yohúdir alem, aijja 20 bosór lóti óiye sazic ibá soledde mustokil Yohúdir berañcottú defeçáiye dé Musolman boniyaré, Musolman ókkol ziín jozbar adde Islamor hákikotoré buzíyaré ziín manúic larái ókkol gorér ar duniyai fotá gorér, iínor mazé holol foribólla, manúic ókkolor dilor mazé yián niyala félai oinno ekkán golai dibólla, zendilla duar zoriya mamala hál goró hén hoi, yián sazic accíl dé hén hoi ekkuare hókkan hoi diyé. Zendilla Ruáingga koumor bútore gelde 60-70 bosór lótiyaré e hálot iín soli aiyér, foida ói aiyér. Aijja aiti aiti zeéñtte hók adde batel, sóhi adde golot sabet óiye, héeñtteyó adot iín félai nofarér hodún alem ókkolé, ar hodún endilla zanoiya, buzóiya, hás gorí koumor bútore asé dé nami dami sorbora ókkolé. Yárforeyó Ruáinggar somajor mazé honó asór noforér, kiyólla onorá añára ehón tin nosolor gulam boni giyé goi. Gulam ibni gulam ibni gulam, zendilla nizor suke nizor hane dekídde híinottú aró ar zone hoódde híinoré etebar bicí, motlob, zibáye hoór íba zodi nizottú fosón lagedde óile, ar híbar zoriya nizottú kissú faida hásel ódde óile, ar híba nizor uggúa murid, nizor uggúa fosón lagedde coksiyot óiye dé óile, híbaye hala hoilé hala, dola hoilé dola. Ar uggúa manúic híbayó Ruáingga, híbar hélaf hoitó hoiyé dé óile, híbaye gorédde iíno beggúlun hákikot, ar híbaye íbar háyator mazé foijjonto honókkal golti nógoré, ar Ruáingga koumor azadilla, Ruáingga koumolla fottí seken seken, minet minet mehénnot ham ókkol gorér, ziínor notijar mazé Ruáingga koume honó eddá hottú noóile eddá hottú faida ókkol far. Hían zani fúni baadeyó zibáttu fosón nolager híbaye hoódde híanolla bóliyaré ar hodún gulam ibni gulam manúic boniyaré e Ruáingga koumor somajot hás gorí social media, WhatsApp universityr mazé endilla ekkán hálot dinottú dine bigaçi féledde. Muúntu kessú thaim baade duniyair mazé hók hákikot basi notákibou Ruáingga koumolla. Sirif misá, jútha, óiya noóiya, afuwa, iín Ruáingga koumor niyamot boni zaibogói, ebadot boni zaibogói, nauzubillah. Endilla hálot ekkán Ruáingga koumolla muúntu zaiyaré aiyér. Hétolla Allaye beggúnoré basók. Duniyair mazé zinda misal, goto 4 tarikor din Amerikat beggúnottú aró tuáñgor town New York Cityr mazé zibá lidar boinné Zohran Mamdani, ibáre sirif 1 bosór age honíkka nosinil, zeéñtte struggle-ot mehénnotor mazé laimmé, foóila ekzon nize nizor fúañti accíl dé, yárfore ehón duniyai ek sáñte óiye óiye ehón solodde woktót sairgúa duniyar boro boro gobdar, duniyar boro boro dhoóñr manúic, iín óilde uggúa Donald Trump, Amerikar raza, ar uggúa óilde Israelor raza Netanyahu, ar uggúa óilde Indiyar raza Narendra Modi, ar uggúa óilde Elon Musk. E sairzon boro boro Islam Musolmanor ducmonoré háraiyaré jitte dé. Yián ehón duniyait top wanor mazé hotá yián soledde. Fúnoiya buzíya Ruáingga bái boinain beggúnoré assalamu alaikum.